Maitei horyvéva maymávape, maymáva romoirũva ko árape, karai David Galeano Olivera, omotenondéva Ateneo de Lengua y Cultura Guarani, avei hembireko Sabina Núñez de Galeano, aguyje peju haguére. Mbo'eharakuéra, akóinte chemoirũva ko mbo'esyry pukukue javeve. Heta arýma oĩ chendive, ha péina ko árape che rory ahechávo hetaite temimbo'e omohu'ãva imbo'esyry. Ápe tenondete oguapy hína umi omohu'ãva pe mbo'ekuaa ypy curso básico, primer año. Tapykuépe oguapy umi mbo'erekokuaa harakuéra, guarani ha antropología cultural guarani paraguaya. Ápe oĩ hína táva del Este pegua, avei Santa Rita, Santa Rita pe oikóva, oĩ oikóva tavapýpe, avei oĩ hína Colonia Leopoldo Perrier pe oikóva avei, ha péina omohu'ã ko árape avei imbo'esyrykuéra. Irundy pukukue javeve, ára ha ára, ohóva hikuái ikatu hag̃uáicha omoheñói ñane mba'e teete, péva ha'e ñane ñe'ẽ guarani. Vy'apavẽ chupekuéra oñeha'ãre ñane mba'e teete omongakuaa. Che rory avei ahechávo ko árape heta omoirũva chupekuéra, sy, túva, tembireko, ména, mitãnguéra, imembykuéra mimi, oheja va'ekue ikatu hag̃uáicha arandu ra'ỹi omoheñói imembykuéra apytépe, mitã ha mitãrusukuéra apytépe. Ha'ehaguéicha che py'akyrỹi ahechávo chupekuéra. Péicha, ko'ẽrõ árante ha'ekuéra omoñepyrũtama hembiapo avei mayma mbo'ehaokuérape. Peñeha'ãkena ñane ñe'ẽ guarani pemyasãi pehohápe, ikatu hag̃uáicha ipoty ha hi'a. Pe tembiapo pemono'õva'ekue irundy pukukue javeve. Péicharõmante jahecháta ajépa pe tembiapo jajapova'ekue ikatuha ñambotuichave ñane retã tuichakue javeve. Ápema katu jaguereko ajépa ambue tetã ñande ypýpe. Angetete peteĩ karai he'ise ko Ciudad del Este-pe ko tres idiomas he'ise, mbohapy ñe'ẽ ha hetáma umi mitãkueramimi he'íva, Che niko hesakã chéve pe guarani ha nañe'ẽkuaái, he'íva he'i. Ha pévare upéicharamo pe ñe'ẽ ahendúvape pemba'apókema ñane ñe'ẽ guarani ha ñane mba'e teete. Taha'e ñane ñe'ẽ, taha'e ñande jeroky, ñane rembi'u, ñane mba'e teete, ñande reko paraguaiete. Pembo'ékena mayma pehohápe. Ani hesarái mba'evetégui hikuái. Ani he'i ñandéve mba'éiko ko ja'úva hína. Upéva nahi'ãi, ha nahi'ãi oje'e ñandéve avei, Mamoete, chéko nañe'ẽkuaái. Ha péva opyta pende pópe ikatu hag̃uáicha pemyasãi. Che aguyje peẽme peg̃uahẽ haguére Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Ciudad del Este ha Santa Rita-pe. Avei che aguyje maymaite penemoirũvape ha ha'ejeýta chupekuéra, che ñyrõmíke naimo'ãi michĩtaha ko tenda. Ág̃a katu che aikuaa pevy'a ha pende rajy, pende ra'y, pene rembireko, pene ména, péina ko árape oiko chuguikuéra pe ha'ekuéra omuña va'ekue oikóva ajépa ko'ág̃a ohupyty. Ha pe kuatia'atã oguerahátava he'i hese ha'ekuéra omohu'ãmaha ko mbo'esyry. Ág̃a katu pe kuatia'atã teete oñepyrũma hína ajépa oñemba'apo hese amo Paraguaýpe ha ág̃a oĩ vovénte ja og̃uahẽtama pende pópe avei. Che aguyje Paraguaýgui oúva, karai David Galeano ha hembireko. Avei che aguyje amoite okañy hína mbo'ehára Eligio. Aguyje che moirũ haguére avei ko tembiapópe mbo'eharakuéra, ápe tembikuaajára avei karai Alíder Rolón, ha'e doctor omohu'ãma avei pe tuichavéva, doctor en lengua guarani. Ha akóinte che moirũva avei ko tembiapópe, avei pe peime che ména che moirũva avei akóinte chegueru ha chegueraháva. Ha ojeruréva peẽme pirapire ajépa. Néi, vy'apavẽ peẽme g̃uarã, pevy'ákena ko ñe'ẽ ko tembiapo pemohu'ãvare. Opyta pende pópe pemyasãi hag̃ua akóieténte ñane ñe'ẽ guarani ha ñane mba'e teete. Aguyje, tapehasa porãite.